Mi no ta sinti, mi no ta haña ku bo mester para grita bati na porta pa bo haña ayuda. Wachtlijsten te djaki te na unda. Bo sa, e no ta un kos ku mi ta bisa den un pais asina chikitu nos mester por logra mas, nos mester por logra mas lihé i nos mester por logra di tal manera ku nos tin ménos hende ta sufri di e manera ku nan ta sufri. Bo sa, pa bo wak un hende ta kita su bida na un pais ku nos por struktur'é di tal manera ku un hende no mester yega na e etapa ei, ku nos por previnié, mi ta kere ta un diskushon ku ta hopi lat kaba. E ta inkreibel. Mi ta rekonosé kiko hende ta indiká ku nan ta haña, ya, bo por bisa un estorbo pa nan pa ora di yega na ayudo. Mi ta kere falta di informashon, dus vooral e manera ku hulpverleners ta traha. Si mi por papia pa mi mes, mi ta traha komo GZ-psycholoog na kinder- en jeugdpsychiatrie. Den kaso di bijvoorbeeld un mucha, nos mester komprondé e storia di kon e mucha yega te na e momento aki ku ta sintá dilanti nos. Dus nos ta hasi mas pregunta over di, osea, e embaraso, kon e desaroyo bai, si ta tin problema, djis pa nos komprondé di kiko nos ta papiando, vooral si bo ke yega na un diagnóstiko. Bo no por djis yega bisa kiko ta pasando, paso na momento ku e persona bin papia, nos ta papiando einan di un síntoma di algu ku por ta onderliggend. Bo sa, algu ku kisas ta rekerí un diagnóstiko. E problema, òf ja, e problema di kon nos tin ku skibi kos, anto registrá tur kos, esei ta pur en simpel pa e AZV, pa zorgverzekeraar. Paso si bo no por mustra kiko a sali afó, i tambe pa yuda nos kòrda na momento ku nos wak e persona atrobe, pa nos por bai bèk anto lesa kiko tur a palabrá, e ta hasi e servisio un tiki mas mihó, en bes di bisa e persona pa ripití kos ku el a bisa kaba. Pero e zorgverzekeraar, den kaso di AZV, nan ke wak kon bo ta yena e tempu ku bo ta haña e plaka pa yena. Si bo ta den un instansia ku ta traha ku programanan ku ta veilig, ku no ta asina sensitivo na hacking, bo ta bai haña ku e informashon ta hopi mas protegí. E no ta, althans, no, mi ta papiando, si bo tin un goede hulpverlener, si bo tin hende ku ta yuda di manera profeshonal, e no ta informashon bo ta bai pone manera, "Ah, esaki a pasa, esei a pasa, tal, tal." Bo ta pone informashon e puntonan importante pa bo sa kon terapia ta mustra, kiko bo tin ku, kua ta e preguntanan bo tin ku hasi, i kiko bo tin ku follow up riba dje ora bo wak e persona atrobe. Paso kada terapia tin un desaroyo pa bo wak si e ta yega na loke bo ke wak serka e persona. Dus mi ta komprondé si, pero mi ta kere ta falta di informashon tambe kon e werkwijze ta.